Guys, nahurot na mong wifi so nahundang among kanta because nahurot among wifi. Hello, nahurot na ang wifi, guys. Connected pa. Ano nga naman itong na-stop. Connected lagi pero wala na yung time. I-check. Santi Wilman, apil ka ang apil o wala Santi Wilma. Ay, dira. Okay na? Hindi ba? 20. Pagulat ni Uncle Marky. Gara-gara na wala rin. Imong manok! Imong manok! Hoy, paminaw. 20. Dili kere ko. Alagi ate, wala. Ayaw ko. Pay ka na, Jess. Ikaw mo. I-connect daan. I-connect ba? Ikaw lang ba? Wala ka maulaw na ko, Jess? Jess, wala ka maulaw, Jess? Nawala na ang ka-chat with ni Uncle Momoy. Ako na ba, yung ganito. Nawala na ang ka-chat with ni Uncle Momoy. Ganyan, nag-volleyball. Baka imbis in na out. Wala, nana. Hoy, Jess, sabihin ka. Hoy, grab. Tuk. Not done mig wifi, guys. Okay na.